Welcome to the Leading Sight News. Karbi Kensing Chingrumamay Kapiman Pon. Jang mi po ni Pai Chris yar ni sanglang kihat picnic spot chukihala Howard Chuntirona Rongalong Kensing Chingrumamay Piman Pon. Kensing po amen apaya po tum ki European jok pinang anamunit at tumamen ki Kensing pukachira tumdo. Laso jok Kensing deda tum Chingrumra kisung ki boya hud lapen kaprek kisung katura hota kachirap siroy thekjia phansi Chingrum penali pido nang pusi mayalong kachithan pon pado. Kachingrum pachoy kalided nang ji. Kachingrum ke kaida isya ke mi pusi aluhi sarpo sarboson rong phardeu pani college principal chitong dunsi lamthe jaidun. Kachitong ara doan pen anisan chulin sar simai chikak pon. Churolo sir ini nali tum media botung banili tum na chapateng penang chitong dun po. Aholo nangli labang solam nang karju aputha kalam thebang ke perthe thak mate eletum jungchung da karbing long sme etum thekdam long lo badu amena tum sitame amen isinat ka chingrum puge theklong lela nilimi thang satame ke chengsi angdeng lo ladak pini ladak nilip chukhala phonglong pi picnic spot long pini labang so Kensing chingrom me ke peman pon ke lasi so akimang mate labangso ke chingrum malam thegela henlo Kensing pu nilitum apela penapu naki labangso men a hisap chen lo dupik aposi labangso Kensing chipang theglo nitum penangana armu longlo niltum la non amat kilong bangge bang phokebra hini mate phon bak pleng tanglo silabangso Kensing ke chingrum pen akimang bangla henlo nilitum okor Kensing phanchot kelilo sita nilitum Kensing bong tame kedu kisung for example yang kedu ang deng ba kisung deng samai ke chira poni phansi nilitum aprang ge bang phan akemang pon thedung jong pondu lapen kapre ka tum phansi me kerap dun ji phan nilitum ke jong pondu kerap pon ji phan nalitum Kensing chingrum nang inut dak kinang tulong mastermind doji maneng mong kicengsi la song klemang pudi la song bong nang tong bong non do ma pen kumat la holo sir labang so lam putha bang ke nili si ke chengsi lo nili asamang kang pinan kedam do indu amunet kisung bena jok nili men son thak ada hospital long cheboy juilo ase hala bang so Kensing arnam ke chipon arni pen masinili ning du pensi la Kensing potum aphan chiri dam te dolang ma hala phan ni long de lo rabun thek bonta non ke dolang kereng lang atum phan kichirap ji aphan mate ke chilang nun ji phansi nili labang solam la kaching hon non nili tum percent jong ponlo pu Kensing sar phangcho sangho la pen secretary pu Kensing singnar kha yalang lehlo sinili bangke police apply bangke nili si labang so aputha wan pondo sir non ni phan poni thak ke bang jilang pining ke nang prangsi punang kok polo si ke bang jilang an kan ingkan nang tum pon chingrum amai piman pon bom ji mama te pedo converji ma nilitum la Kensing potum an abang putina bar pumlong tame ningkarong pen sipleng setlo chihogo ulo aposinon nilitum aprang ge bang phans tame aningkan wangs tame pinia tarik abang ke nilitum piman pon mombo pusi mate nitum aprang sami sonsi piman pon momsi dam bombo pusi nitum kemang pon do non tum man thak long lo anu tim da uniform de di choi do et lai hu ke kinam nang gi hem le ka selam kali la pen pinia mai long tan tum kichu gi jum dan lo ka prek jek aja mena tum gedeng pon ke tang kamaha di hinam mojong se abi poti chunchi la senang tumang bong tong kacipe dorma mang dan ka prek na tum hala kerap kitu dun do masuk labang so puthak stame labang so Kensing chingrum amme phan mane ningkarong long pulutang te kechu ke jun di tum epong se ge ning darong thek the ing nek thek the lun thek the posi ni tum lahen lang dam pen ba ka prek tum tami nang chitong nun thai ba ka chu phalu ta do thai posi nili mina pen stame do ana ki pen pipon lo la pen pu ko ching hona sir alang sta pipon lo la pen pu ko ching hona sir lo Kensing singra sang ho lang ta pipon lo ason se inut bahani ka prek pen stame kera pon do di la hen lo sir tang to sa non bang ke nang tum nili makarbi Kensing sedang tu na chiro kono si kebang jilang ni na tum kono si Kensing chinguna mai bipon jima dapen
Pon na ken sing ka phangse na tum ke bang sidang ni ke panglong pon ni so putak kan so aholo labangso aputha bangke lason hello nili tuma kemang pun bangke non ladak nili mane apranga nili tum nili pusitolo nili kensing chingrum bonda non abangke nili tum chichini lo karbi kensing chingrum ame lasi or karbing lombangke nili tum la kensing do ana phana bangke kichitar lipen kichipangrung rape ji phansi ning hang ponlo la penan part ame pining bang adak nili tum nili sibilo morning bangke along a prek arong a prek mate hawar ga prek along sini tum bidam tahai pusi e tum jong pon ande mo ben polo karbi tum ke kur popina ni se ken sing butum ke to kanu ta do ta hai karbi long mong karbi tum jermen di asala tum banang pa tong nun je panang ni tum rupiah message dong ke tum la sipini labangso achatai along penili kini ang tungbang ke lahen lo or karbeng long kaprek hawar long ke do west isala along stame kensing pu abang phuamen doji akur ke kaprek ta hai si labangso chatai long penili ke pachini bangge nali tum ke theglong aling lapen karjulong lapen labangso abirta galong bangaling stame nali tum chisik tha lapen nili tum contact ladak mu nili tum pipon po lapen president secretary amen sameni tum pipon po nal tum da contact pen labangso abitung lo na chilang ni phantame nili bangso chatai pen kensing doan na phan or karbeng long nali tum nili than pen pachini ponila ni nang ni ladak la karbi ken sing chung me long nang le pan man peng alu hi pen nang pan nang ni nang chitong ni pen so putak nang ni kan pon ning arong me lam lo project pen mek prangundak la kensing karbi kensing chingrumamai pu pini dak sanglanghat dak phonglang pilong kecheng si ajai megal tum deng pon lo si lang tum nilpa aluhi pen ason si nang resource person ason si nilpa nang hang pon lo si alang tum bitung phan choro parpik lo president secretary le pen tum members ma choro parpik lo pini la son a program lang chetong nun ke nili kopai son si nili chela khapon lo si nili dak chingrum long pen ke thegrun long la lo alang tum kensing putuman ka chingrum jitu amoto bang alang tum det ka chingrum pen lahin ka cherap sroi phat inweta kensing bangke thana claim unite ta haiseta kensing pu anyong chingrum lo butangte ki claim un e ki sohut ponon jutang jubar long punon ba pethe kereng ye phan punon logo charli net पर अजब नस्ता मेlang tum chingrup pet penlote woreng sar awar size te long thek po lapen ki so tame chelang thek po logo charli thek po khiti batis la choklemun po asla so ka chingrum pen si methana hem tun ke paprang e phan metha khai ke paprang e phan metha hawar ke paprang e phala tum ka chingrum la son si lang tum kama tha pon lo selang tum phan nili suri akiru pilo lason constructive lapen lason akimi kama tha pon thekapot jitu komanik la so idea ke pibang doi la hala so idea ke piabang phu lapen kadove ka chitodun apan samneli choro parpik la si mo ke wang jilang ani stame la sona kensing bangke ka chingrum bangke kensing tum ka chingrum bangke pinidak nile belong bilo la son chot kali la karbeng long kang pian kensing putoman ka an su se ka chingrum nun pen alir alon lapen jakong horang ke piduni pansi na tumpan chuning ripen pachini la tangte pini ladak nilirong mate chunteron rong sanglang hat picnic spot along pini kensing puan alang litum kaching room thega pot nili phanda nang pha pen pon nili dak nang chetong don lo la se ninga rong pik lo nili la se alang litum de la athe amen chingbar la pen alang litum kaching hon pon thek la puson kematha pon thek nili non si pas ke thek long la se non nili rong lo la pen kang bang ke nilip lo la se non la nili bang kang chot kali alang litum kemang pon kachini du na tengke alang litum angkang pi phansi alang litum non kecheng pen mo pleng petik an sita melang litum methang la kensing potum an alang litum si chibirta po la se alang litum si paji thang pon bompo la se angkang pi sita alang litum ki bipon ye phan chisik tang lo la se nilihen pen bang ke chorolo alang litum phan nili phan nang pha pot la se dak chunteron rong mate sanglanghat picnic spot along ki bipon
nilipana pha pon pot nili alang le tum aphan suri akero pc nili lam theng ton ko kardo opini ladak ponglampi aklamalong kensing kaching rumamai along nilita nang cheton lo nilirong ke borjan don sing leng arong ako nilimen mangge kensing timu la nili non dak bogyan thana long se kam klembom la se nili phantanang than lo la se asana program do pu kensing chingrum program do pu si arjulong pen nili tanang cheton lo la si non ako dak nili pudet aphan galilo all karbiang long kensing do tuman stame la son thot ako muning kachetong ye phan kado weta nangbor idun hurpo busi nilihin pen chuning rilo EPSL siasong pen upper day groma long krung sa mai peman pon lakhain ko rapon nilip constituency ki parlo inglong havar upper day grum lokhiram rong phara rong along EPSL si pen mai pedodam labang so mai ki padodam atheke kedam tang MP election a hod nilipen ki EPSL si haithor ladak ruling party ma ti BJP atuman taremdun set la swang bong pen EPSL si aphan vote ki jaga phai ki ong nai nilip constituency along lokhiram rong phara rong upper day grum polling station hello la so jok EPSL si atum kai ta pengamat ki do thip thekji aphan puthot bidi sore chipachoi pontu la so maya long Bikram Hanse Angtong Ingti Rajesh Tiso Samson Teron Sarsing Be Suresh Tiso la pen prek jam ke theki dinga tum pen arpu ki claim ke dam atum chetong lonsi mayor di pidun Pinia bangke dak EPSLC nilip constituency la alang litum la bangso lukhiram rong para rong la bangso polling station puthot mai ke dodam pen awareness bidam ke bangke lalo ke dam tang nilip long pen vote ke long ke chapong nai a polling station lo la pen piniar ni antame ada EPSLC aphan ke kroitum thir kluk pen ke dolang joksi nilip constituency pen dak EPSLC team dong visit dam la amot pelam mangke la pen halas bangso a polling station long a rada tum piniar ni anta kisung kipo ason dopik tema la song bong pen hala dak langroi do hala bangso langroi piniar ni anta delong avela pen delong aphan dame batai memorandum da jelong ka ni Majir damlo sida me alang litum ada akisung ba ke charge de song teklong asida so putha ke council tum bhanili litum dame alang litum power do kodak ma inglong su kisung long ke lang dami phana jakong do o hit sta claim ke dat bangke ni litum alang litum han condemn apor ben alang litum claim thek thep pot bangke lalo lapen ana ka charlie osomar dame menangan do tame a hok wet education bangke basic education ke long pamening bangke long le pusinil tum chini pon athema pininil tum halada dikru kuson arong men ho daikrum par daikrum hala bangso LP school do hala bangso LP school tame ting ta we arpong ta inghap ave la sonsi usomadum ka charlie dance bass ave blackboard proper ave live daket tum thekam long pamel la bangke lasi wrong long bangke totally education hin ke focus fe pin lang busi karbiang automas council tum kan nitum bachin kon lahen la si non ke bang ji lang bangke nil tum EPSLC jong se power bang lo bulo tangte education wrong ko bachin thur ji phan road se bangke rural ayu bangke tum lang paminai lapen ko nana ma bridge ka vil hai tum lang pon agency non wen mangel tum paklar pon dak sainik school lake me hinu ke nil tum puthai wipin lo lake India angkang pi pensi 33 wet total school si non ke dam tangke lapen non cabinet bang che parai lo more than 100 plus school a district tin tame ke BG polam do la bangke isi mesen lo busini tum pungtung la sitame poi phir sitame hala bang so sainik school along enrollment process bangke lake national pen si bangke langji enghala dagyong si national reserve category ben yong si dun anom sen yong si langdun lotangte tumke ST tumke adake 7% weji tumke longdun di 7% lotangte
lata dak itum Assam ST tumangke ST Hills ST Plain beratalang di sida itum all over India longke ST busi banglang chot lata 7% waji all over India pen di lasi laso teng blo tangte ilitum lata ilitum longle tanon ke rong tum ke pata ke longle saise longle crisis pen singlo ko prek pen chailo labang anil tum pungtung de dalo sitaba enrollment lo tum ko son ke long dun po lasi ni litum kamatha lasi jongsi sainik school punang ne kaprek a school tame dak mesen nang bilang pusitame itum basic ka charlie school de basic foundation school KG1 to class 1 to class 5 to an ka charlie ye pan itu mesen nang la lan silitum sainik school punang ne kaprek school long da itu nobodoi puno kaprek school puno dak ta itu admission long dun non bangke litum rong long ke pini la ladaka dikru rong long school son ke sainik school lo itum tok dum ta long onde akhema itum handa proper education non apela lasi ilitum non dake sainik school ke lake chingbar bela ilitum ke non ke sainik school dake wan ke 3 tala building karlui phan lip sinang kim long son lo ilitum hem ke non phelang hem la lip bang non ki kim lo punang nak lo phelang hem ke tum lip ki kim ye kam ave ke di building karlui ban si lip ki nai mate non ke ding phelang hem do itum do bom lo dake itum lip sinang kim pirong lasan lo la lipu thak te Karbiang long council under law 26 homosti do hala dak school long upgradation upon le immediately ki misenji upon le hala bangla to focus te misenji sainik school one pen education ka ching tori pumangani dum theklong le sainik school one pen education mate literacy rate ke badji ke bad OG ubangke ni dum theklong le athema until and unless ilitum education mate literacy rate jong si pa badji bulo tangte wrong atok anu school itu mesen nang la guno सब result pa chelang tha atok si jarling sidui metric result itum lang tha hat bottom line sidui halala angsong wan tha la so pik itum hai mission school da wan lante tum ale do pu lalo compete dunun pu pinier ni kel dum compete dunun ji pu kel itum ke a criteria itum fulfill ni le lalo